Jakon mabilang husok in ka man sinaktan, amok jaken ka nagkurang, ngem apay inak binaybayan, natured ka inak nagay ayaman, manangalilaw ulbod ka na peklan, na alam ti amin inakon tinalikudan, manangalilaw ulbod ka na peklan, awan kan inakon binaybayan. Abasol jakon mabilang puso in ka man sinaktan, amok jaken ka nagkurang, ngem apay inak binaybayan, natured ka inak nagay nangalilaw ulbod ka na peklan, na alam ti amin inakon tinalikudan, manangalilaw ulbod ka na peklan, awan kan inakon binaybayan, manangalilaw ulbod na peklan, na alam ti amin inakon tinalikudan, manangalilaw ulbod ka na peklan, awan kan inakon binaybayan. Kaput na laos nga iliw kuken ka, tantanawagan ka, abay titawa, bareng mapasang pet ka. Agurayak biyak ko,
Baunan, di pagpairahin dito ka na music lover ko. Manen iti sardam ururaye di sasangpet mo kaanong nga ta ubiyak ko mailiw akong bara niyaget mo nadagsin ninak marikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka tanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka aguraya miyak ko aguraya kisasang
panigat keting ka umadayo tapno mang teged para iti pamilya pumanam ka iti nakaiya kang adaga gapu ti ambisyon ngarong mang ay gapu ti kaadam adayo alugar ket matulungan ti pagilian tayo dulyar ket sumangpet papat nangin ti ili dayta sakripisyong di magatadan sikaket banwan ti barua panawen agtamet kami ken ka iti kinatured mo sadyay adayo alugar inka makisangal tapno nagpalaygi iti panagbiag kaputi kaadam adayo alugar ket matutulungan ti pagilian tayo tulyar ket sumangpet papak nangin ti ili dayta sakripisyo di magatadan sikaket banwan ti barua panawen agtamet kami ken ka iti kinatured mo sadyay adayo alugar inka makisangan tapno nagpalaygi iti panagbiag sikaket banwan ti barua panawen agtamet kami ken ka iti kinatured mo sadyay adayo alugar inka makisangan tapno nagpalaygi iti panagbiag tapno nagpalaygi iti panagbiag Mupudno adinak masursurong nga ipatek si pupuso si sasagana nga awatek pudekon ti inak panagar-arapaap narigat man ngemin kan lipaten siya kadendenam naganat aw-awagam siya kalinlin na ilong isut isa sa ngem pinilit ko nga awaten tayiti amok masursurunak nga ayaten itan dinakon kaya't ang makita iteken ka pudno nga waya-waya ngem
isut isa sa ngem pinilit ko nga awaten taiti amok masursurunak na ayaten itan di na kun kaya't ang makita iteken ka pudno nga waya-waya ngem nukas bilang ta sa pulen na tulad ng itik nga matakton iti adayo itang di na kun kaya't ang makita iteken ka pudno nga waya-waya ngem nukas bilang ta sa pulen na tulad ng itik nga matakton iti adayo lading itik nga matakton iti adayo. Sabay kumabiyag ko taimdenga unoy to'y agayat ken ka sunataan na igamer iti ayat anagtaod kaunggan to'y puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka to'y puso ken rigna jak kaya amapukaw ka din na sikalaeng di inay ayat ko idi ita ken tiyag na nayon sikabiyag ko makaigapon nuapay naragsak ti lubong ko sikalaeng di inay ayat ko sikalaeng usal da to'y biyag ko napatek ka dito'y puso wen sika dinay ayat ko langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka to'y puso ken rigna jak kaya
Numapukaw ka din na si kalaeng di inay-ayat ko idita kenti agnanayon si kabyag ko't makaiga po nuapay naragsak tilubong ko si kalaeng di inay-ayat ko si kalaeng usal dato'y biyag ko napatek ka dito'y puso wen sika tinay-ayat ko napatek ka dito'y puso wen sikat tinay-ayat ko wen sikat tinay-ayat ko. Nagrigat a desisyonan nulipaten ka wenno saan kinaado anaaramidam abasol jakon mabilang pusok inkaman sinaktan amok jaken ka nagkurang ngem apay inak binaybayan natured ka inak nagay ayaman manangalilaw ulbod ka na peklan na alam ti amin inakong tinalikudan manangalilaw ulbod ka na peklan awan kan inakong binaybayan. Abasol jakon mabilang puso inkaman sinaktan amok jaken ka nagkurang ngem apay inak binaybayan natured ka inak nagay nangalilaw ulbod ka na peklan na alam ti amin inakong tinalikudan manangalilaw ulbod ka na peklan awan kan inakong binaybayan manangalilaw
udan ririti nagbaetan ang madyak tumarami ipapabaso mo kanya Saan asyot ti pabasule Tapod no alim mamis kameten Aduti na malbaliwan Uraen niya si de kuta den na aturangan Ni ayan-ayan Lipaten tan Dagiti naglabas Baliwan tan Ilen kendam sa Amang sugat riknang ken riknang awan ka po dagita ambar mo tapno nagkenag abasul ko among linaon puso ken nakuko no kuman mabalin nagkakat sibay ko Kasta siyat day tay nagriyo Tadakkel abito panangipapan ko Makulkulaapan lat ilem tuy puso Kaput nga laus apanagayat ko Aturangan ni ayan-ayan Lipaten tan dagiti naglabas Baliwan tan ilem kendam sa Amang sugat riknam ken riknam Aturangan ni ayan-ayan Lipaten tan dagiti naglabas Baliwan tan ilem kendam sa Amang sugat riknam ken riknam Amang sugat riknam ken riknam Amang sugat riknam ken riknam Amang sugat riknam ken
ngata agsagaba daytoy rikna podno metlang ngata itiin ka ipagpakita pagkabinhig sakit ipalat amot ududya panagadal ko ay jakpayen maiyulo agtatapaw akan na yung panunod ko awalan nagkaway mangiturong daytoy puso gutot na agkakamakam ubiyag ko gutot na agkakamakam ubiyag ko Sawen man kanya ti pudno adi na ko ay ayate nasaksakit ay maintino di mo kadi may bayage balik anak di kinalamis awanan day di pamate day di sangit para nilaylo na panagin apan ang limlim mo iibkas mo kadi di na kumpar parikate uray no di mo amine marik na ka nagpaliwe jak kang mo tiyaramide kasikat panpanunute gamintay ayaten ka enja kaya ibang namnamakin ka kaya't kulaing met amangin asika ang mismo at time aklunik si uulime
Ngulunan dagiti sa ideg. Mariknak ti kinalamis, awanan day di pamate. Day di sangit bara nila ilu, nagpanagin apanang limlimo. Iyepkas mo kadi, di nga kumparparikatin, uray mo di mo aminin, marik na ka nagpaliwin, yakam mo di aramiden, kasikat panpanunutin, ngamintay ayaten ka, injak kaya, timang namnamakin ka. Iyemkas mo kadi, di na kumparparikatin, uray mo di mo aminin, marik na ka nagpaliwin, tsaka mo di aramiden, kasikat panpanunutin, namintay ayaten ka, injak kaya, timang namnamakin ka. Iyepkas mo kadi, di na kumparparikatin, uray di mo aminin, marik na ka nagbaliwin, tsaka mo di aramiden, kasikat panpanunutin, namintay. Odds AV. Asipay yakutin na nagpananaw, sipot oras kanito pinanawa, ngay'y puso di na kantong malipatan, nupay di ka rin kanya nagligunan. Jakman me ninamnama salda tu'y biyak ko, adik kanton kulibanday tu'y puso, ngem ala uray kastoy tigasan ko, iturak ti pait na biyak tu'y biyak ko. Numan pa'y letaang ko at sasamusa, tuukin rigatin na kalagtaman, dahil puso pinagkantong malipanan, nupay di ka rin kanya nagligudan. Alright! Para man kadigit yung pagligligudan na, ti panagayat da. Yan. Ken panagarubos. Dagiti adong aluluan ni Bambi. Ay, good luck man in Rudy. Yes. Hello, Nene Nakakar. Asipay yakutin na nagpananaw, Apay. sipot oras kanito pinanawa, daytoy puso di na kantong malipatan, nupay di ka rin kanya nagligudan. Yakman met ninamnama salda to'y biyak ko,
Adi kanton, gulibanday ito'y puso. Ngem ala uray kastoy tigasan ko. Iturak ti pait na biyak to'y biyak ko. Numan pailetang ko at sasamusa. Nuoken rigatin na kalakaman. Dayto'y puso di na kantong malipatan. Nupay di ka rin kaniya naglikodan. Asipay biyakutin na nagpanagan. Apo, Sipot oras ganito pinanawa. Dayto'y puso di na kanton malipatan. Nupay di ka rin kaniya naglikodan. Diyak magnet ninamnama sa dato'y biyak ko. Adi kanton gulibanday ito'y puso. Ngem ala uray kastoy tigasan ko. Iturak ti bait na biyak to'y biyak ko. Italaeng nga maamiris ko. Saan gayam nga ay ayam ti agayan. Nukuma laeng tama pasublik pay. Dagidi aldaw naglaban. Sapsapulek dagidi apamateng. Ngimrigat saman ti sa gabaeng. Awan ka din nabati nga ayan. Di ta pusong para kaniya.
iti mali Iti mali Tipuloy dito'y ayuyan Sirok lumboy ket tinengep ko iti barukong isem nga inbatim dito'y cellphone text ken awag mo Skin awag mo nagkauyudan amin asaltek ket nanlipatan siya kalipay laeng tilinaong dayta panunot ken dayta puso apro-aprosa dagita pingping sa kunto bisungen dagita bibig nasaya at laeng no di mabdak daytoy cellphone apang ipapapasa nupay awan kay tantoy dana amang punas pa iti tilulwa mangules iti barukong isem nga inbati dito'y cellphone text ken awag mo Skin awag mo nagbauyudan amin asaltek ket nanglipatan siya kadipay laeng tilinaon dayta panunot ken dayta puso apro-aprosa dagita pingping sa kunto bisungen dagita bibig nasaya at laeng no di mabdak daytoy cellphone apang ipapapasa nupay awan kay tatoy dana amang punas pa iti tilulwa mangules iti barukong isem nga inbati dito'y cellphone kasano arang tayak titaaw anang dapat sardam kinaldaw apanaglang ayon ayat ta no pati Facebook ilemeng naka dungo ulsan nakman imeng arakop mo ket ilalay nak sa muweng taangas mo